Kilala rin rin pasahero sa pangpedi cab driver Apong Gloria Gomez. Kilob na kasi ning 30 banwa, meging laman na nemori ning dalan kay syudad San Fernando uling mamasada yang wheeler. Anam mapulot anam ning banwa Apong Gloria, amanok nangan king Sitio Triangulo, Barangay Santo Niño ning syudad. Manibat inyang mika sarili ang pamilya at 8 anak, mo meging taong bali, nunes sinopa na kayang asawa, king pa mga biyayan para king pamilya. Kilob na nimigit 30 banwa, pamamasado ng wheeler ang kapanintunan ng Gomez, nung nuka rin makapanuli ang migit 200 pesos singaldo. Lelelele, muntana ka, dito lumamasada na ako po. Yan po nga tuwang ko kay Babo, na dena na ako sana. Enak paboren, hingata na ako, lalo na kay kapanintunan ko. Sana baling manakitang kwitang aldodo, saktong mikakay kami. Ngayon mika sakit ang kayang 69 years old na asawa at dating magobrang ang timong janitor, sinolo na kanong Apong Gloria, responsibilidad. At syula pa kayo rin at luna nga po, inya 4 na katao din kayang babiyayan, kimpa mag-wheeler. At tinala mo naman sarili-sariling pamilya rin kayong 8 anak, inya pipilita ng 5 sa kareni. Kayang patingapon apanakiton, miraresiking 2 kilong abias, ulam at panulo. Agyang miki edad ni at maralas ng 10 kayang arthritis, pamurin tutok ng ini king pamamalda. Kapag pumapali, ma'am, salil ko kitang harap ng post office, dyan may itong oras painawak po. Nekay po kasi ma'am, susumpong laring arthritis ko. Pag sinumpong laring arthritis ko, painawak ko pong dyan mga 20 minutes, mga skas kong pikasin. Sumangid na ning kasakitan na ning biyema na tili ang matatag Apong Gloria. Agyang ning misan delikado king dalan, aliya kanong malyarin tok ng uling mama sa lakaya rin kayang pamilya. Papilat at lakarana ang timong provider, ima at apo, kabibili banda kanong kaya rin pasaheros. Kasi sinabi ra, denga liwang manintunan ko mababae ka, mas degda ka pa ikang lalaki manintunan kasi masipag ka nga na naman marokit kang babae manintunan ulin disenteng ka panintunan mo mamasada ka masalesa na makakanako hanya po rin tao kanako sige hana patuloy mo hana kasi yan masanting hana kare pamilya mo hana kaysa nung aliwayang bagay kay kampuntala na maya nakakit ko hana. Ngaya ko rin pasalamat kay nga pong ginure nga aliwan tao. Anting dyan ako lalo na ikamadam. Metong yamoy Apong Gloria Gomez karing magpatuto na ring babae, matataglang sandalan ning pamilya. Alila mo pambali, uling agyurang mga biyayan at dumiskarti para king pamilya. Agyura makipagsabayan ka rin kay lalakinan king nanong mga larangan. Lakwas nung ipisabihan, pamanalakaran para king iksaplalada, ring kalaguran king biye. Ako, kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.